tänapäeva maailmas, kus infot on palju ja iga teine inimene sotsiaalmeedias on ekspert, on raske ära tunda, mis on see õige info. Ja nüüd räägimegi teadlasega sellest, kuidas vahet teha õigel ja valel. Nii siis tasub üksteiselt küsida, kust sa seda tead ja samas ka pöörduda, kus sa tead algatuse poole, et välja selgitada see õige inimene, kust infot saada. Teaduspõhine info tähendab seda, et mingisugust teaduslikku mõtet või mingisugust hüpoteesi, me kutsume seda siis teaduses, on katseliselt või siis mingisuguste vaatlusustega kontrollitud. See tähendab seda, et teadlased on võtnud siis mingi aparaadi ette või siis mingisuguse ravimi kätte endale ja lahti mõtestanud selle, kuidas see täpselt töötab ja miks ta töötab. Ja siis seda kontrollitakse, noh, näiteks kui me toome COVID-i näite, seda kontrollitakse siis inimeste või loomade peal. Et veendutakse, et mingi konkreetne ravim või vaktsiin konkreetselt aitabki selle haigustekitaja vastu. Aga miks tasub siis teadlaste nõuandeid ja arvamust kuulda võtta? Noh, teadlased on oma valdkonna ekspertid juhul ikkagi. Igal ühel on kindlasti oma väike niš või oma sõike teadmiste pagas, mida ta kõige paremini tunneb. Esimene ja kõige tähtsam asi on alati kontrollida allikat, kes seda infot jagab. Ja noh, mitte ainult seda, et kas on nüüd Delfist või mingis foorumist, et tuleb vaadata ka, kes seda infot seal siis kirjutas ja kust nemad selle info võtsid. Et minna sinna algallikani välja ja vaadata, kus see algallikas on. Ja siis vaadata, kas see algallikas on usaldusväärne. Kust see teada algatus on tegelikult loodud juba 2018. aastal. Seda koordineerib Eesti Teadusagentuur ja tänaseks on ligi 40 partnerit selles. Algatuse eesmärk ongi pakkuda teadus- ja tõenduspõhist tuge ühiskonnas, et kui me näeme, et mõni konkreetne küsimus või teema vajab eksperdi või teadlase kommentaari, siis seda läbi meie algatuse saabki. No aga kuidas see algatus siis samalt välja näeb ja toimib? Algatuse kaudu me vahendame teadusuudiseid, mis on väga päevakohased. Aga teisest küljest, kui inimesed tunnevad või mõni organisatsioon tunneb, et on mõni oluline küsimus, mis ei ole vastust leidnud, siis nad saavad meie ühendust võtta. Meie leiame siis vastavad eksperdid ja kommenteerime seda küsimust, nii et kõik saaksid teaduspõhiselt tõendatud.